Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a sus tutoriales de producción de radio. El día de hoy aprenderemos a crear una cuenta en Freesound y a utilizar esta página para buscar efectos de sonido adecuados para nuestro programa. Vamos a poner en Register. Importante, hay que poner tres cosas: un usuario, un correo y una clave. O escribir en algún cuaderno estas tres cosas para que en el futuro no tengan problemas con los datos perdidos. El correo que ingresemos aquí debe ser correcto porque Freesound enviará una notificación para que podamos activar la cuenta después de hacerla, ¿ok? En este caso de acá, he puesto el nombre del usuario y me dice que está disponible. Aceptamos los términos de condición. Y me da captcha de no soy robot. En algunas ocasiones aquí ya le salieron algunas imágenes, hay que elegir las imágenes que nos pide. Y creamos una cuenta. Aquí hemos ya creado la cuenta, ahora lo que falta hacer es activarla. Como mencionaba, para activar la cuenta hay que revisar la bandeja de entrada de nuestro correo y activarla utilizando un enlace que nos envían. Bueno, en la parte de aquí podemos ver el correo que ha sido enviado por Freesound para que confirmemos, ¿sí? Y aquí dice activar la cuenta. Para activar hay que ir a este enlace. Y aquí está, activación exitosa. Y ahí sí podemos ya ingresar en la cuenta, iniciar sesión y utilizar Freesound sin ningún problema. Bueno, aquí podemos ver lo que sucede cuando buscamos el sonido sin habernos ingresado a la página, sin haber iniciado sesión, ¿sí? Nos pide que iniciemos sesión para descargar. No es posible descargar sin iniciar sesión, por eso es importante crear una cuenta. Bueno, una vez que hemos activado, vamos a ingresar a la cuenta. Una vez la cuenta activada, ya podemos ingresar. A ingresar, podemos ver que ya estamos dentro de la cuenta y podemos buscar los sonidos. Importantísimo, hay que buscar los sonidos utilizando palabras en inglés. Esta es una comunidad donde se utiliza básicamente como idioma principal el inglés, por lo que es importante buscar en inglés. En este caso voy a buscar el sonido de un motor. ¿Cuál es lo importante aquí? Podemos ver bastantes sonidos, ¿sí? Y vemos que hay sonidos muy largos, este dura 1 minuto, este dura 5 minutos. Para las clases de producción necesitamos efectos de sonidos cortos. Así que ponemos en opciones avanzadas y aquí donde dice duración máxima, vamos a poner que el máximo dure 10 segundos. Y aquí tenemos, podemos escucharlos. Recomendación: si escuchan algún sonido que les guste, ábranlo en una nueva pestaña para que puedan seguir buscando más sonidos. Cuando ya hayan elegido algún sonido, por ejemplo este de aquí, procedemos a descargar. En este caso, este sonido se va a llamar y listo. Eso sería todo en este video. Nos vemos en el siguiente. Bye.